Shalom, horsa manginang, paju pangmusa kita di acara pertanyaan ngata tu tanggal 20 September saat tu tanggal 5 Oktober 2025 di minggu pasal pelonopon dung Trinitatis. Jamitat tadi pertanyaan dibuat sian suratnya Apostol Paulus na parjolo tu si Timotius bidu onom mamuka sian 10 sada 1 saplonom sada Timotius onom ayat 10 sada 100 saplonom turpun ni jamita boleh mata jahat di kolom deskripsi soalan penjelasan di khotbah. Jadi si Timotiuson namang inang tardok don songon sahala si tua ni si Paulus namang urupi si Paulus makobasi hurian adong di Pesus alatiki di tongon si bana suraton tongon lagi di bangsan penjara do si Paulus. Jadi si Timotius na mangulaun akapakobasion na rekod tu hurian adong di Efesus. Jadi di guari si Paulus do si Timotius si halak ni dibatain na dia capul sada on tersongon gelar maun manang pangguaran na membedahon ibana do orang jolman asing ima ka jolmana di gorsi Paulus songon jolman nang sigarohana inna ima ka jolmana sai mangulului perselisihan late-late bada-bada pangisahion do panihanihayon. Nah di dok musia di si mapurus masiani jauhilah semuanya itu si padawon mapurus dia imana di pasal ibana di ayat-ayat sebelumnya ada dua yang manginang na perjolo mapurus yang akajolma na burnang na atau orang yang berlagak tahu di ayat 4 ya. Na paduahon mapurus yang akajolma parroha na holongan di hepeng orang yang cinta akan uang di ayat 10. Nah pareahi mahati goran hadaulatan haporsiaon holong ni roha habengetan dohot lambok ni roha in naibana on masa ada parangin ni naposo ni debata na ikon adong di diri di Timotius ay poso si tutudo pe ibana diangkat di si Paulus ibana gabe uluan di huria Efesus tentu godang do anon tantangan na ikon dia do ibana setidaknya adong dua tantangan na pasti akan dia do ibana na perjolo ha poso onna biasa na mulo poso do pe salah uluan hurang do ditangi jolma ala dianggap do pe ibana na hurang marbisuk. Nah ini akan menjadi tantangan tersendiri kepada Timotius bagaimana dia memimpin jemaat itu, meyakinkan jemaat bahwa dia mampu memimpin jemaat itu walaupun umurnya masih muda. Nah paduan status blasteran atau campuran taboto omak ni si Timotius halak Yahudi donyang alai bapak nah halak Yunani nah sumar sunat sementara tu halak Yahudi patrilinear di mana mengihutton margani bapak na di mana. Jadi sebenarnya si Timotius ini terguari don son halak Yunani. Bahwa benar mangulun halak Yahudi ibana pe halak Yunani do kan saya rasoni. Jadi halak tabang musim memang orang simpati do ka halak Yahudi memang kadongan na kawin campur apalagi hasil anak-anak yang hasil perkawinan campur mereka kurang simpatik dengan orang seperti itu. Dianggap orang Yahudi ini bukan orang Yahudi murni lagi. Nah alanion ma rikot situtu do ikon adong di diri Timotius habengeton do kolong ni roha do lambok ni roha asa unang murah-murah terima si bana mangadu biak karagam ni tantangan na mungkin rosian tonga-tonga ni ruas na diuluhon di bana taber ngaturangan dia 10 tolu haburjuhon ma paraloan haporsion na ringgani inna bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar labatan inang unang pola ladini akajolmana menantang lau berdebat taber masonari gudang ni halak Kristen na sejokjo neng berdebat beradu kepintaran soal pemahaman Alkitab sahira perbisun na suha tudusan seolah-olah iman itu soal seberapa jauh anda paham Alkitab sasitung na holan ula-ulanya mangkorhon arsak ni roha doak kena berdebaton alani marsoal gabe lupa mahita pasahaton ulan parasi rohon tudungan jolma. Nah, mulut aja hadis ada Timotius onom ayat 20 di ayat 20 non ditoru Alkitab versi firman Allah yang hidup idok songon. Hai Timotius, jangan sampai melalaikan hal-hal yang telah dipercayakan Allah kepadamu. Hindarilah perdebatan yang bodoh dengan orang-orang yang membanggakan pengetahuannya tetapi yang justru memperlihatkan kebajikannya. Ale Timotius molo terjemahan bebas persi bahasa Batak hira-hira songon ma hatana. Ale Timotius udang matarikon na pinasani di bata tuho pasiring ma ka perbadan naoto doho ta ka parburdang-burdak ton parbinotuan na alai balisa patuduhon hasopi ni rohana. Maka tidak kena persiawan dada ikon berdebat tiba do sesama halak Kristen. Ai diboto debatado na di rohani kajolmai. Songon sada lagu di kidung jemaat ku tahu yang ku percaya inna. Uboto do isi Yesus na husomba dang pola perlu dipersoalhon manang diperdebaton ha porsioni ay urusan di jolmai do tutuhan na. Alai tumpe songoni di do si Paulus jangan menyangkal iman unang sangkal ha porsianmu manang di dia pehita maringanan songon Kristus na tetap maka tidak kon nadinggani di julun silatus walaupun dalam kondisi dia terhukum terjepit tapi Yesus tidak pernah
mangkir dari komitmen pertamanya. Dia tetap setia dengan apa yang dia ucapkan sejak awal. Membela iman bukan berarti harus berdebat, ya. Adong perdohan di hati Indonesia mana songonon. Dengan mematikan cahaya lilin orang lain, tidak akan membuat cahaya lilin kita menjadi lebih terang. Nah, tabiran orang ni ayat 14 tu ayat 10. Rado tima patiki somar lindang sohasurahan pai macarida Yesus Kristusi. Nah, ala posoro pes Timotius jala nabui do pegang gurohana jala menyerah di pakobasyo di mana alana songonon godang si ulah ononon na borak si tutuna di depan na alai ahru jabarna di nama ulah ni sudi ahru upani lojana tui sedo sasitong na ulah ni di pertanggungjawab di mana tu si Paulus do tuaka apostel do menang tu raja airang na lawarung roha alak mamerang pakobasyo di mana si Paulus di penjara do akapostel sonadong naman ang daibana pamareta garedai dilile na sida dilile ka pamareta sipata. Nah, suku-suku si songonon mana diantisipasi si Paulus ubah na gabi dio ibana paima tarida Tuhan Yesus Kristusi tu Tuhan Yesus do pasahatonon na sude naung diulai ibana di portibion pargogo nasa sadai raja niaka raja Tuhan niaka Tuhan ni nebana jala si Tuhan Yesus do jalona ubah ni lojana namar bunuh-bunuh huriai di Efesusi. Nah dia 10 pito non boy mata jah hadisi debatana buas mengalir tuhita saluhut si halal sonotana Allah yang dalam kekayaannya memberikan kepada kita segala sesuatu untuk dinikmati. Jadi tumpe dangarong nahema mer pakobasyo ni si Timotius alepos marohana di debatana digijang doi songon buku yang di nomor 672 saya patupa mai ala ni Tuhani somakirim balos na tuho debataro marnida na diulami manang na adong parbuini. Jadi segala pekerjaan kita kerjakan seolah-olah kita bekerja kepada Tuhan dan hasilnya nanti upah dari pekerjaan kita akan kita terima dari Tuhan langsung. Jadi adong tolu si pasahaton di jamita di pertanyaan hatta bodarion napar jolo mangolu di bagasan habadiaon debatan atas sobai ibana do debatan asun badia jala parbinoto maha kurus dan maha tahu di gora debatado hita asa mangolu di bagasan habadiaon na idok disi habadiaon ni debatai ima hatiuran naso tertopot terang yang tidak terhampiri. Lapatan na sude do tapar di joro ni debata dang arong na buni dang adong na holip sian pamerangan ni debata torang do sude dia do pan debata na denggan na taula do akadosa na buruk na unghea tapatupa alai jojo won ndada gabe mabir hita tu debata ndada asa mangulu hita di bagasan biar ni roha gari ada ikut mangulu di bagasan pangatusion di boto debata do sude hahurang hatta jalarade do ibana mangurupi hita madalani ngulutta na padua una manginang lului hamuma hasit tongani. Tudo songon tonan si Paulus tu si Timoteus hita pe songon halak na porsea hita ikut teparea hido hati goran hadaulatan ha porseaon holong ni roha ha bengeton do labon ni roha ay molo arta manang popular jas luna talului no andi portibion persasokinan doi naboi do magoi suwang songoni do nang akarta alay molo karakter ni sahalak dang bui magoi ima songon ha porseaon do holong ni roha nunga mendara dagangi jala ga bisa ada parangi na subui mago. Sarupa doon songon parbinotuan manang skill. Orang yang pandai berenang tidak akan pernah lupa caranya berenang walaupun dia sudah belasan tahun tidak pernah berenang. Sehali ditolak ibana tuaek, ojar ibana tuaek, tetap dobe mengapung ibana. Mungkin hosana dan songon najulo be, marlangi mungkin nang palabuy be agak dau, ale molo soal mengapung dia masih paham seperti itu. Jala tahu lah peon asa gabe iya seluruh hatta jala lam terus menghita tu Yesusi ai didok di bataro di opak Musa ikon gabe badia hamu diau aina badia doau kuduslah kamu sebab aku ini kudus. Napa toluhon mangolu di bagasan pangoloyon di paujung si Paulus matonana tu si Timoteus marhite-hite hata namandok asa diradoti si Timoteus pateki marlidang sohasurahan. Sasitong namang inang dangboy malua jolmai holan ala mangulaun akapatiki. Manusia tidak bisa diselamatkan hanya karena melakukan semua perintah Tuhan. Alana dangarong naboy sikop mangulaun sude patiki. Tidak ada yang sanggup melakukannya tanpa tercelak, tanpa bolong, tanpa kekurangan. Holan alani asini rohani debatado ubahin naboy hitam malua dosa. Keselamatan itu hanya datang dari kasih karunia Allah, bukan karena melakukan segala perintah-perintahnya. Alai bo asa mataulah honi, mono songoni do sukuskunna. Mulu soboy do patiki palo kita si dosa marwayulah ni. Na patiki suman mai songon sormin atau cermin na pabuahon sudah hurang hatta. Mulu takas do tabo to hurang hatta hagaleota lamriko mata hirim haroni Mesias nama nobus dosata. Jala mangulon patiki ima patuduhon haudukota tu hatan di debata.
debata do raja sian salu raja jala ibana do naik konsiuluan. Amen. Ima jona bui hubagi hami mudah-mudahan bui bangurupi hita di dalam paradehon jamita tu pertanyaan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.